Bonsoir les petits loupiaux. Bonsoir les petites loupiottes. Je m'appelle Tati Kikine. Et moi c'est Mamie Jo. Lui c'est Adhémar. Dites les petits loupiaux, Et les petites loupiottes. voulez-vous qu'on vous raconte une histoire? Oh oui, une belle histoire avant de faire dodo. Que diriez-vous d'une histoire rouge? Carmen, voix rouge. Carmen ressemblait à n'importe quelle autre petite dame. Elle avait de très longs cheveux filasses, de très petits yeux sombres et un très gros nez comme une patate. Une chose cependant la rendait différente des autres petites dames, son goût pour la couleur rouge. Elle ne jurait en effet que par le rouge. Elle vivait dans une maison rouge, entourée d'un jardin planté de pivoines, de coquelicots et de roses. Rouge, évidemment. Son intérieur était joliment décoré de velours et de rubis. Son repas préféré était composé d'une soupe de betterave, d'un plat d'écrevisses, d'un verre de grenadine et de fruits, des fraises, des groseilles ou des cerises, selon ses envies. Carmen avait aussi un fidèle compagnon, un poisson rouge, évidemment. Elle l'avait baptisé Corail. Or, depuis quelques jours, Carmen se faisait du souci pour son poisson, car Corail avait l'air morose. Un matin, elle lui demanda « Qu'as-tu, Corail? Pourquoi es-tu si pâle? Tu n'as plus envie de tourner en rond? Ou de faire des bulles? » Corail ne répondit rien. « Veux-tu que j'appelle le rouge-gorge pour qu'il te siffle une chanson gaie, un petit air entraînant? » Corail soupira. « Je m'ennuie. J'ai envie de voir le monde, balbutia-t-il. Carmen sursauta. « Tu n'es pas bien ici? » Si, mais j'ai envie de voir autre chose. Tu n'as jamais envie d'autre chose, toi? Envie d'être quelqu'un d'autre, de faire quelque chose d'autre? Bien sûr que si. J'aimerais être le petit chaperon rouge. Je rêverais d'être danseuse au moulin rouge ou encore d'attraper la rougeole. Corail lui tourna le dos. C'était peine perdue. Il savait très bien que Carmen avait peur de quitter son petit chez elle, sa rouge patrie. Elle n'osait pas s'aventurer loin de sa maison. Le monde et ses couleurs lui faisaient peur. Mais à force de se tourner et de se retourner dans son bocal, Corail finit par avoir une idée. Il dit « Moi, tu vois, je voudrais faire un petit tour sur la place rouge, ou rencontrer des peaux rouges, ou tremper mes nageoires dans la mer rouge. » Carmen en resta bouche bée. La mer rouge? Dans le fond, pourquoi pas, se dit-elle. Elle n'avait jamais envisagé le voyage sous cette couleur-là. Elle prépara donc son baluchon. Elle prit Corail et son bocal sous le bras et partit à la découverte du monde. Corail en fit des bonds de joie. Au début du voyage, Carmen se concentra sur tout ce qui était rouge. Les feux de signalisation, les tuiles des maisons, une lanterne, un pompon de béret, un joli coucher de soleil. Elle se répétait sans cesse « La mer rouge, ce doit être immensément beau !» Au milieu du voyage, un petit bonhomme va s'installer en face d'elle dans le train. C'était un charmant petit bonhomme, un peu bavard. Une chance, car Carmen, elle, était très timide. « Bonjour mademoiselle, dit-il en entrant dans le compartiment. Je me présente. Je m'appelle Verdier et je vous trouve délicieuse. » Carmen en rougit de plaisir. À la fin du voyage, Verdier et Carmen étaient devenus les meilleurs amis du monde. Elle eut même un petit pincement au cœur au moment de lui dire adieu sur le quai. Heureusement, elle s'accrocha à la seule idée qu'elle avait en tête depuis son départ, se rendre au bord de la mer rouge. Mais lorsqu'elle arriva sur le rivage, quelle ne fut pas sa déception. Elle eut un tel choc qu'elle faillit en lâcher son bocal. C'était absolument terrible, impensable. Elle n'en revenait pas. La mer rouge était bleue, totalement bleue. Il n'y avait pas la moindre trace de rouge à l'horizon, seulement l'eau bleue et le ciel bleu. Le grand bleu à perte de vue. Les bras lui en tombèrent. « Magnifique, n'est-ce pas ?» dit le petit bonhomme qui l'avait discrètement suivi. Carmen n'en croyait toujours pas ses yeux. Elle en tomba à la renverse. Son bocal lui glissa entre les doigts. Verdier se précipita pour rattraper le pauvre Corail. Verdier ne laissa pas à Carmen le temps de se remettre de ses émotions. Il lui offrit le joli bouquet qu'il cachait dans son dos. Il bredouilla. « Écoutez, Carmen, je suis fou de vous. C'est un peu rapide, je sais, mais épousez-moi.
Donnez-moi le feu vert, ou votre main, c'est chou vert ou vert chou. Je serai un bon mari, très utile aussi. J'ai les doigts verts, vous savez. Je fais pousser des pois, de la salade et des haricots. Verts, évidemment. Carmen se tourna vers la mer rouge. Bleue. Elle pensa. Ce qu'il est fleurs bleues, ce monsieur Verdier. On dirait qu'il veut m'en faire voir des vertes et des pas mûres. Elle sourit aussi, car pour la première fois, ces deux couleurs lui parurent belles. Et pour la première fois, elle vit la vie en rose. D'accord, dit-elle simplement. Corail frétillait de joie. Du changement à la maison. Nous allons enfin en voir de toutes les couleurs, glouglouta-t-il. Le petit bonhomme ne comprit pas ce qu'il voulait dire, mais il comprit que Corail était heureux. Comme un poisson dans l'eau. Elle vous a plu notre histoire? Il est temps à présent D'aller faire dodo. passer une rouge nuit. Non, pas rouge. Blanche, Surtout pas blanche. noire. Encore moins. Ah oui. Passer une Douce nuit. et faites de jolis rêves rose bonbon. Bonne nuit les petits loupiots. Bonne nuit les petites loupiottes.